Salut et bienvenue pour une nouvelle vidéo tuto peinture. Donc aujourd'hui on va peindre des Rangers pour le jeu Bolt Action, donc des Rangers US. Donc sur cette sous-couche blanche je vais appliquer du Death World Forest pour faire le pantalon bas, donc c'est-à-dire là où ça tient la cheville et la veste. Donc ça va être une première couche qui va être appliquée, tout comme la Gutter Brown. Donc c'est des couches finement appliquées qui vont recevoir une deuxième un peu plus tard, vous verrez. Pareil, le Lorraine Forest, première couche de base. Donc là, on se concentre vraiment sur les couches de base. Sachant que le Lorraine Forest recevra un lavis qui va le rendre un peu plus foncé et fera vraiment le vert des casques US. En LED Belcher, je fais toutes les parties métalliques de la figurine. Donc sur les armes à feu, hein, forcément, il y a du métal. Donc ça va être une première couche intéressante. En Tiger Brand, je vais faire les chaussures, donc pour avoir un effet cuir rapide, c'est efficace. Franchement, c'est un type top rendu, ces contrastes, c'est Tiger Brand. En kaki de chez Valero, je fais tout ce qui est sac et lanière. L'avantage, c'est que c'est une couleur qui est très intéressante et qui va recevoir le lavis et aura un effet vraiment waouh une fois que le tout sera bien sec. Donc ça permet de contraster, de donner un peu de couleur à cette figurine. En Morphin Brand, je vais faire tout ce qui est partie bois. Donc les armes à feu ont des manches. Donc là notamment la Thompson en bois. Donc une première couche de base. Et maintenant je vais m'attaquer sur les couches secondaires pour couvrir ce qui a été un peu trop transparent à mon goût. Donc c'était souvent le cas sur mes figurines pour tout ce qui est casque, pantalon et les vêtements. Il n'y a que les parties métalliques et les bottes que j'avais pas besoin de recouvrir car ça avait un pouvoir couvrant assez optimal. En Valero Deathwife, je vais juste remettre du blanc là où j'aurais débordé, histoire d'avoir un blanc pur pour préparer la couleur peau, qu'on verra juste après. En Steel Legend Drab, je vais faire le manche du... je ne sais pas trop quoi, je ne sais pas si c'est une grenade ou je ne sais trop quoi, au niveau du pactage. Donc voilà, ça permet de donner un peu de couleurs un peu diverses et variées. Je vais faire un mélange 50-50 de Garter Brown et de Morphin Brown, donc j'avais pas d'autres marrons, donc j'ai fait ce mélange là pour faire la petite lanière qui se trouve sur le casque. Après, si vous avez un marron dans ce style là déjà sous la main, c'est encore mieux, mais voilà, le mélange des deux précédentes peintures, ça fait bien le taf. Je vais passer la Speed Paint Peachy Flèche sur les parties peau, donc pour avoir un résultat rapide. Donc prenez votre temps, si vous débordez, c'est pas grave, vous pouvez estomper rapidement avec de l'eau, repasser des peintures après pour camoufler le tout. Ça fera juste un rendu qui sera vraiment optimal et super sympa rapidement pour avoir un effet de peau et un visage très joli. Une fois que tout est sec, je vais faire un lavis général, donc c'est du médium avec du wash strong stone de chez Army Painter que je vais passer intégralement. Donc il est important de prendre 3 pour 1 de lavis. Et une fois sec, je vais pouvoir faire la petite partie métallique sur le casque parce que sinon ça aurait été estompé avec le fameux lavis. Et je vais faire aussi les dents en blanc, donc ça c'est pas obligatoire mais ça fait toujours une finition intéressante. Je vais m'attaquer au socle, alors là je vais mettre de la colle PVA et je vais bien sûr saupoudrer de sable. Alors moi je veux un rendu sable pour mes socles de type débarquement, donc je vais utiliser du sable de chez Games Workshop, mais un sable fin ça fonctionne très bien. Et je vais appliquer après un séchage complet de Valero Kaki. Une fois que celui-ci va être sec, je ne vais pas faire de lavis, je vais faire directement un brossage en Bone Wife, couleur crème, hein, histoire d'avoir directement un effet sable sans avoir un rendu trop foncé pour un résultat vraiment intéressant. Je peux repasser du Tiger Brown là où sur les bottes le brossage a un petit peu débordé, histoire de camoufler un petit peu la misère du brossage à sec. Et voilà, le tour est joué. Donc si vous voulez, vous pouvez mettre des décalcomanies sur la figurine. Donc c'était une approche d'un tuto rapide et simple pour peindre vos Rangers à la chaîne. Donc j'espère que ce tuto vous a plu. N'hésitez pas à liker, partager, commenter, à nous soutenir si vous le souhaitez sur le Tipeee. Quant à moi, j'ai plus qu'une chose à vous souhaiter. Bonne peinture, bon jeu et à très bientôt.